Ay, pero... No, que aquí ve la cintura, loco, el hombro. Venite, pues. Ey, mete el pelo, Ese prende. para que prende rápido. Va también 6. La trepan al... Bueno, pues muy buenos días, señoras y señores. Nos encontramos aquí en este nuevo video a través de la voz del Tigrecito. Ahorita estamos en el río, señores. Es que se sientes en medio, ahí en el hoyo y ¿verdad? Ese volado vamos a hacer juegos así para tirarlos así de a pico como. Ahí está. Ula. No, como no se puede. Es que es volado así desde por... Ah, mamita. Ey, la Susi. Qué original que era la Susi. No se mueve para ningún lado. Bueno, pues entonces nos encontramos aquí en este nuevo día. Nos venimos con un gran sopón de gallina. Pura gallina. Pura gallinita india. Se le mete... chica! ¡Ay, la pelota me pegó con la pelota! Pónganle pausa. No, hombre. Por aquí vengo, Miguelito. Ay, muchas gracias, chula. Mira, aquí tenemos toda la gente atrás. Mira, ahí está, ve, Gustavo. Saludos, bichos, saludos. Ahí está, ve. Ahí está, ahí está, eso. Bello, Suseli, perdón. No, hombre, ¿cómo? ¿Vamos a juntar el juego con ese? Sí, ahorita vamos. Yo presiento. Ay. Bueno, aquí tenemos a José Sun, Pati, juntando juegos para ver si los echamos una... También tenemos por aquí La preciosísima gallina india. Gracias allí a una persona muy especial vamos a comer gallina. Vamos a hacer teníamos tiempo de no venir a hacer una gallinita aquí al río. Sí. Y ahí están juntándose el jueguito a ver qué tal si les logra aprender porque está algo húmedo, ¿verdad? Yo a la Pati no le hallo talle que pueda aprender el juego. Pues yo no le hallo mucho talle así de veramente, pero bueno. Espérate que ya van a ver si no va a aprender. Ey, señor de las llamas, tu cola está quemando. Bueno, pues aquí José dice que es el señor de las llamas, Pati también. El señor de las llamas, la Pati la señora de las llamas. No, la Pati la señora de los llames. Oye, señora de las llamas, se le está aprendiendo. De verdad, esa corbatita metámosla ahí al... Fíjense de que bueno, traímos ahí la gallina, ¿verdad? Pero en este momento vamos a recaudar para la sopa, ¿verdad? A ver, mira, ¿quién todo trae? tenemos. Es que cada uno trae algo, ¿verdad? Para que esa sopa quede ahí Yo muy traje buena. dos hojitas de alcapate. Ya, algo. Ya trae algo. Entonces, ¿Eso le vamos a dar? Sí, vamos a comenzar. La sopa con el todo listo. Ahorita no está, ¿verdad? Entonces vamos a comenzar ahí con la primera. A ver qué trae. Con sabor níspero. Susi, La démosle Susi vuelta. trae el plato y la cuchara. Hasta una pupusa trae la Susi. Ajá. Tortillas. Tortilla, vaya. Son unas tortillas, pues. Cada uno trae sus cosas, ¿verdad? Yo traje Susi, ¿alguna la cosa? mitad del ayote. Si quieren lo echan, pero si no, no. Tacaña. Sí, está caña la Allí Susi. traigo alcapate, Trae el capaz. Colores. hierbabuena Ajá. y traje un ayote. Este sí está tiernito. Porque Miren. aquí ni bolsa. Ahí está. Y aquí traje unas flores de loroco. Para echarle a la sopa de Ahí gallina. está, Y eso más, es lo que yo traje. y más olor todavía. Miren. Sí, ahí Bueno, está. ahorita tenemos ahí por esto, ahorita, ¿verdad? Vamos a ver qué más nos trae. Como no tenía más que traer, Más loroco. Más loroco. Me va a quedar Solo con loroco. súper rico de loroco. A mí sí me encanta que Solo loroco y ayote Vamos a trae. ver, quiero ver. Wendy, ¿qué trae para la sopa? vengan para acá, Pasen. a dejar las cosas. Pasen la sala aquí, pasen la sala, muchachos. ¿Y usted va a presentar? Aquí. Traigan lo que traen aquí. Yo traigo agua. Ah, no, hija, eso no. Quiero ver qué más traigo. Traigo platos. Cedrita, ¿qué trae usted? La carne. Délo de aquí. Ajá, lo que Todo trae. aquí, ve. Aquí lo había echado en esa olla. Elotes traigo yo. Elote, Elote. sáquelo para verlo. Saque los elotes. Y a este tiempo hay elotes todavía, Wendy. Elotes, la Wendy tiene elotes. Uy, pues, chica. miren. Sí, va a quedar rico. Qué tiernitito están los elotes. A mí me ha hecho uno de no lo vamos a echar asado, lo voy a hacer.
Es que están tiernitos. Ay, no, qué rico. Elotes. Eso lo vamos a hacer por mitad, va. Sí. Y trae el consomé, dice, para la sopa. 2 consomés. No, Está no, bien. pero suficiente con consomé. Y si no, para la sopa, para la gallina. Está bien, ahorita. Va. Entonces, yo traigo... qué poquitas papas van a ver. ¿No es verdad? Sí. Solo yo traje, bueno, Vaya, traje yo traigo dos la sopa, papas. Maggie. Vaya, ¿Eh? Sandra trae 2 sopas, Maggie. Maggie para la gallina. Un besito a la cámara, por favor, chula. Ah, ahí está. Ah, pero bien. Ah, sí, sí le gusta. Uno dice, ya de mano de uno. Vaya, traigo tomates, Tomates, papas, cebolla. cebolla, Y en Mercedes, ¿qué trae usted? otra sopa. Ya lo dio. Y Miguel, sí, No, ajos. Dijo que traía ajos. Y es de echarle ajos. Sí, y aquí es de echarle ajos porque para que sea más buena. Dale, pero con malicia. Miguelito, ¿y usted qué trajo? El señor camarón. y esto que es mostaza y salsa negra y consomé ya para echarle a la gallina, Y ¿verdad? vamos a hacer asada, va. sí. Ay, qué rico, ahí me dan un pedazo de pechuga. Bueno, el tigre trajo una porra. Ah, y que yo estaba diciendo una porra. Yo pensé que iba a Una ser. porra de whisky. Ah, pero algo es algo, ¿verdad? Entonces, ¿Y usted, Pati? Papas, la boca. papas. Sí. La Pati trajo la boca. Dice. Ay, qué bonita la boquita. Qué bonita la boquita. Bonita la boquita que trajo usted. No, yo traje 2 chiles. Porras de chile la que traen también. Porra de chile. Como son bien chiquitos, pero traje 2, pero no sé si los van a echar. Los 2, obvio, los Va, 2. que no, si el chile es rico usted. Y arroz. Traje así de poquito porque como el arroz se Hasta esponja, mucho, va, y ajá. sí. Entonces por eso. Por tacañita, pero. Cataña. Cataña. Solo papas trajimos bien poquito. Eso sí, señores, que esta sopa va a ser casi solo verdura. Solo papas sí lleven abundancia. Eso sí, Es que papas. así sea. A mí Ey, es que me gusta la sopa con bastante. ¿Y por qué no vamos a comprar una libra de papaya de don? Pues sí, Así es de que bueno, no se pierdan el video de que ahorita comenzamos a preparar La sopita de la gallina. sopita. Qué rico. Porque ahorita miren, lo que están prendiendo el juego, miren, ya está apagado porque no se ha prendido. Está muy mojado abajo. Siempre Pero ya no. está prendiendo, ya está. Sí, está entrando prendiendo. el Bueno, calor. entre pocos minutos vamos a tener juego ahí. Y ahí el otro video no lo pierdo porque Pati ay, va a bailar aquí en pleno mediodía, señores. Sí, así que le vamos a bailar a la gallina ahí enfrente todo. Bueno, lo miramos en el próximo video, señores. Saluditos para todos ustedes. Saluditos para todos nuestros amigos de Guatemala y de otros lugares que nos ven ahí. Pues saluditos para todos ustedes. De todo allí. Ajá, de México, Uruguay, Paraguay, Venezuela, Canadá, Honduras, Brasil. De Maryland. Ajá. a toda la gente de San Antonio. Bueno, muchas gracias. Pues nos despedimos entonces así. Nos despedimos viendo todos estos hipotes aquí que están listos ya con ganas, preparados para bañarnos.